In fine in carminibus, psalmus David. Cum invocarem ex audivit me, Deus justitiae me, in tribulatione dilatasti mi, me. miserere mei, et ex audi meam. Filii hominum, usque quo gravi corde, ut quid illicitis vanitatem, et queritis mendacium et si tote quenia miri ficavit dominus sanctum sum. Dominus ex audiet me cum clamavero ad eum, Ira scimini et nollite peccare. quae dicitis in cordibus vestris, in cubilibus vestris compungimini. Sacrificate sacrificium justitie, et sperate in Domino. Multi dicunt, qui sostendit nobis bona, Signatum est super nos lumen vultus tui, Domine, dedisti laetitiam in corde meo, a fructu frumenti vini et olei sui multiplicati sunt. In pace nid ipsum dormiam et requiescam, queniam tu, Domine, singulariter in spe constituisti me.